Did you see Yossi today? Uh, where, where's Yossi? Morning. I have no idea if he came today to walk. He didn't come in? Hey, did you see Yossi? אמר אביי, לשאור עמוד בירושלים. וויפיל מאל דארף מען דאס זאגן זאלסט מיר נישט שטערן מיטן לערנען, הא? שוין, האסט שוין געשטערט. וואס האסטו געוואלט? Yossi didn't come in today. איך קען עס נישט גלייבן. נישטא אזא זאך. ס'קען נישט זיין אז ס'פאסירט צו מיר אזא זאך. ס'קען נישט זיין. וואס טו איך אן יוסי? די סיסטעם ארבעט נישט. היינט איז די לעצטע טאג. You just put, all you need to do is put the information into the computer and it'll tell you make exactly what you want. It's incredible innovation. וואס וואס איז די גרויסקייט? וואס האט זיך דאך יעדער דא צוזאמגענומען דא? וואס זעט מען דא? This is a picture that the AI created. אהא, און וואס איז די גרויסע אויפטו? Graphics? אז מען קען מאלן מיט א קאמפיוטער? No, you just tell the AI what you want and it makes the whole picture for you. מאכסט ליצנות? Show him. Watch. Make me a picture of Donald Trump with a shtreimel and peyos. Wow! דאס איז א חידוש! וואס נאך קען מען טון מיט די AI? It can make content, it can make applications, workflows, anything you want. אויכעט codings? Also codings. מ'קען זיך עצה געבן אן יוסי. אה! מזמור לתודה! AI מאכט מופתים. אברהם לייב, דו מוזט עס זען. מיר זענען מסדר די פראבלעם, אפילו יוסי איז נישט דא. Okay, קען מען שוין ווייטער לערנען? אוי אברהם לייב, זיי נישט אזוי שווערע חברותא. דער AI קען אפשר מאכן מ'זאל נישט דארפן יוסי, מ'זאל נישט דארפן אנדערע ארבעטארער, אבער א AI קען נישט לערנען אין א שטודיו. יא אברהם לייב, א שטארקער חידוש. דארף שוין נישט האבן יוסי. זאג פאר יוסי אז ער דארף נישט קומען היינט, און אויך נישט מארגן, און ער דארף בכלל נישט קומען. וועמען נאך דארף מען נישט האבן? Graphics, שרייבן. זלמן, don't jump to conclusions. דער AI, איך ווייס נאכנישט וואס דאס איז, איך ווייס נאכנישט וואס איז גוט אין דעם, וואס איז שלעכט אין דעם, מען דארף עס נאך גוט דורכטון די זאך. האב נישט קיין מורא, דו בלייבסט דא. נישטא אויף דיינע קארעס. ביסט אלעמען פארשיקט? איך בין נישט קיין גרויסער ביזנעסמען, אבער איך מיין האסט געטון זייער ווילדע זאכן. ווילדע שריטן איז דאס. די וועלט גייט אן, און איך וויל נישט פארפאסן די געלעגנהייט. און ווער וועט מאכן יעדנס ארבעט? קום כ'וועל דיר ווייזן. קוק, מנשה איז נישט דא, איך דארף שרייבן א דאקומענט פאר די שטאט שעריף. יא, גיי איך אריין אין AI און איך שרייב עס כאילו מנשה שרייבט עס. קוק. דא מאכט ער די graphics. דו קוקסט? יעצט דא איז די design. גיב א קוק ווי שיין דאס איז. איך מאך אלעס אליין. א קליין וועלטעלע. מ'קען אויכעט מאכן אלץ פון איין קאמפיוטער. Here is your היתר עיסקא. Okay, thank you. וואס? האסט א אנדערע חברותא? דאס האב איך נישט געמאכט. איך האב עס געבעטן פון די AI און ער האט מיר עס ארויסגעדרוקט. ביסט משוגע? AI גרייט דאס צו? דאס איז דאך אן א שיעור הלכות איז דאך דא דא. וואס נאך פרעגסטו דעם AI? קום זע. לאמיר זען, איך וועל אים פרעגן א שאלה. אוואו איז כדאי צו גיבן צדקה? גיב מיר א list פון פערזענליכקייטן וואס זיי גיבן א impression. וואי, נישט צו גלייבן. וואס איז דער משמעות פון דעם לעבן? ממשיך זיין. איך גלייב נישט. אברהם לייב, ביסט גערעכט. דאס איז נישט וואס איך האב געמיינט. וואס איז געשען? וואס איז דאס? דיין קינד האט געענטפערט א פשוטע תשובה פון חומש וואס איז כפירה ממש. ווער האט דאס געגעבן? I let him search it on the AI. What's the problem? וואס איז די פראבלעם? מען נעמט די גאנצע וועלט אין א קליינע AI און מען גיבט פאר א קינד. נישט אזוי פייט מען מיט די זאכן. בארואיג זיך, בארואיג זיך, AI טאקע א קליין וועלט, אבער נישט אזוי קען מען עס באזיגן, וועסטו צוברעכן א screen, וועסטו צוברעכן א קאמפיוטער, נישט אזוי באזיגט מען עס. ווען איך האב אים געהייסן אפלאזן האט ער אפגעלאזט, יעצט בעט איך אים זאל צוריק קומען, האלט ער נישט דערביי. וואס אזוי טרויעריג? וואס איז תשעה באב היינט? ס'מאכט זיך, וואס איז קיינער נישט פערפעקט, דער עיקר איז גיב א שטיי אויף נאכן פאלן. ביסט גערעכט, יעצט בין איך פרייליך. פון אינדערפרי ארבעט איך אויף איין צעטל, ווען איך האב געווען די AI געדויערט מיר סעקונדעס. איך העט דיר העלפן. דו האסט מיר שוין גענוג געהאלפן. ווי לאנג גייט זיין אז די פראיעקט זאל זיין גרייט? אם ירצה השם tomorrow afternoon. וואס דארף עס געדויערן אזוי לאנג? Translation and transcription of the content, pagination, graphic design, a lot of work. אברהם לייב, אין די מינוט וואס כ'האב ארויסגעווארפן דעם AI, פיל איך אז די ארבעט איז מיר געווארן אסאך שווערער. ממש עבודת פרך. נאר קריעת ים סוף קען מען ראטעווען. קריעת ים סוף? דארף זיין אזוי ווי קריעת ים סוף. מען דארף א פילטער אזוי ווי קריעת ים סוף, לאזט די מצרים אין ים און נעמט ארויס די גאלד. ס'איז דא פילטערס, אבער נישט פאר AI. ס'איז גאר א שטארקע זאך. איך ווייס נישט צו מ'קען עס פילטערן. מען דארף וויסן וואס א פילטער צו נוצן. Genetec, the best filter that can even filter AI. באלאגאן.